Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Mis piernas se detuvieron frente a una tienda de guitarras en el centro comercial. En el interior había muchas guitarras caras expuestas detrás del cristal. Las admiraba como cuando otras chicas admiraban los cosméticos. Rápidamente entré y miré obsesivamente a cada una de ellas. Ya tienes una. Cada guitarra tiene su propia característica. Cada vez que las veo, quiero saludarlas. No lo entiendo del todo, pero me gusta ver cómo te emocionas tanto. Es adorable. La miré y puse los ojos en blanco. Adorable debería usarse con un bebé. Ah, tantas guitarras. Para mí todas parecen iguales. Realmente no puedo distinguir la diferencia. ¿Cuál te gusta? Me gustan todas pero algunos son más especiales que otros como ese. Señalé una guitarra acústica, Somber, aunque su precio no es muy agradable a ah, Bebita. Y es una ella. Para mí estas guitarras son chicas. Míralas, la curva parece curvas de mujer. Cuando los tocas debe ser como abrazar a las niñas. Podría decir así. Ahora me haces ver las guitarras de otra manera. Déjame ver el precio. Juan Viva caminó hacia una de las chicas y pareció sorprendida. Oh, con uno de estos se puede comprar medio auto. Sí, por eso ahora solo le estoy mirando a ella. En el futuro, si puedo ganar dinero, la compraré y escribiré una canción con ella. La llevaré a escenario y la llevaré a todas partes. Suenas más cercana de ella que yo, ¿qué? La miré quien lo dijo en tono triste y sonrió. Suenas como si estuvieras. Sí, estoy celosa. Tengo celos de ti y de esa chica. Ella solo es una guitarra pero muy cara. En lugar de comprarla con ese dinero, deberías darme el dinero. Iré contigo a todas partes como un chupatiburones. Pero no puedes cantar maravillosamente como ella. Por supuesto que puedo. Aquí escúchame. Ah, no puedo decir nada cuando ella cantó. Juan viva vio mi cara y se rió como una ganadora. ¡Qué vergüenza! ¿Realmente no te gusta mi canto? Parecías tan sorprendida. La niña más pequeña se acercó a mí y cantó. ¡Wow! Cerré los labios con fuerza y miré para otro lado. Juan Viva se divirtió burlándose de mí para que no se detuviera fácilmente. No tienes que pagarme nada. Hago un sonido mucho mejor que esa guitarra. ¿Qué pasa? Tu cara está roja. Deja de hacer ese sonido. Ah, dije que pares. Solo dije ah. Usé mis dos manos para sostener sus mejillas y la mira a esos ojos marrones. Si lo vuelves a hacer, te morderé la dejé libre y salí de la tienda. Juan Viva corrió detrás de mí, pero no dijo nada. Le preocupaba que pudiera enojarme o que pudiera morderla. No debería haberla llevado al centro comercial conmigo. ¿Qué? Llamé a un amigo que estaba en una clase diferente, pero que estaba en el mismo grupo de asignación que Juan Viva. El chico Nerd me miró sorprendida. Apenas nos hablábamos. Estábamos en una dimensión totalmente diferente. Especialmente conmigo. ¿A mí? Sí, estás aquí solo. ¿Qué pasa? El chico de las gafas me miró torpemente. ¿Eres cercano a Eak? Eak? Eak, el que intenta perseguir a Juan Viva. El tipo al que le dijiste que se juntara con Juan Viva tuve que explicarle claramente para recordárselo. Me miró confundido y asintió cuando empezó a entenderlo. Sí, somos cercanos. ¿Puedes darme su número? Ah, dámelo. A EAC no le importará, especialmente si quiero ayudarle. Finalmente conseguí el número de EAC. Miré mi teléfono considerablemente. Supuse que era la mejor solución. Si Juan Viva tuviera novio, mi extraña reacción podría irse. Marqué su número de teléfono y le dije que nos reuniésemos en Cian Square, un centro comercial de moda. Ea que estudiaba en una de las buenas escuelas privadas, sostuvo su bolso de estudiante debajo de su axila y un lado de su camisa desabrochado casualmente. Me sorprendió mucho que hicieras una cita conmigo. El chico guapo miró a su alrededor buscando a alguien. ¿Dónde está Juan? Ella no está aquí. Eh, quería hablar contigo primero. Claro, puedes hablar conmigo de todo, soy una persona abierta. Miré al chico frente a mí. Vacilé y traté de hacer una evaluación de él. ¿Podría confiar en él? Juan era una persona suave. Caminemos y hablemos. Había pensado en lo que quería preguntarle. Quería asegurarme de que el futuro novio de mi amiga fuera una buena persona. Si no pasaba esta entrevista, le diría que se diera por vencido y que le diría a Juan viva que lo ignorara. Eres rico, eh. Me miró y se rió entre dientes. Un poco, estoy en una escuela privada con tasas de matrícula caras. Buena suposición. Me di cuenta por la inicial de la escuela, su uniforme, su gusto en la galería. Decía que venía de una familia con dinero. ¿Alguna vez tuviste novia? Algunas pero rompí con ellas. ¿Por qué? No las entiendo. Eran demasiado celosas. ¿Qué hiciste para ponerlas celosas? Nada. La mayoría de las chicas son posesivas. Un poco de celos es bueno pero demasiados no son buenos. Así que rompimos. No le importaba lo que pensaran los demás. Estaba preocupada por la niña. ¿Estarían bien juntos? Juan es del tipo celoso. Lo miré y sonreí. Puede que no funcione para ti. ¿Alguna vez tuvo novio? No podría decir que sea del tipo celosa. No, nunca.